na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi iga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morsot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Lunes. Pizza. Anong pizza ngon yan, tabi, Mr. Chief Technician? Pizza size pa sana? Paguna ko na sa 13 na lamang kita. Kuna ko lamang sa aray na sa pizza 15. Arayoon pa pala. Pangyari nga sa maabaka. Pagkagaga ngayon, silong nasa isip mong sarawayon ka. Ano? Alright, hello! Hi! Hello! Good afternoon! Good afternoon! Good morning! Maratana po! Morning, hirit na! Kumusta po sa tuyang mga aldaw mo niyan? Lunes! May strike nga yan, Mr. M? Waraban kita digdiki Bareta. Bata sabi ni Sinad ni Presidential Legal Council Juan Porce Enrile, ang galandaki franchise sumasabay sa strike. Ay sugon ka na, oy. Paita na. Biyo pa. Sige daw, testing nga daw. Kung kaya. Kumusta lamang po? Ano may klase? May klase? Gari habo din doon magklase, ha? May log sa opisina? May log nga po sa opisina ko niyan, ha? May log sa opisina? Wara! Uto nga na sa City Hall. So City Health Office, igawang niyang kilonching kang Philpen, ha? Diyan tabi, mga tugang sa taisan, ha? May laog, may klase, ha? Para man baga pa, dati may notification yan sa DCGB, ha? Masabay nga kami sa transport strike, wara, ang dapat na aramon tangon yan, kung nata, nawara sa organisasyon kan transport sector digdi po sa tuya na palibot, ha? Iyan ang bareta, nata tanawara sa likod kan dakulong kitang mga aktibong transport group kan mga nakaging aldaw, di ba? Nata nawara, iyan ang ihapota. Tarain na po kita. Nasaan ba? Nasaan sila? Bakit? Jonas Rosal, maray na aga, migo. Good morning, tabi sa mo, migo. Kumusta ka lamang? Salamaton sa pagpukaw. Tamay tumigon mga tamang pukaw mo. Alas 4, ha? Alas 4. Ito ang the best na... Going to Ibiza. Okay man lamang ang sa tuya na kuhan, ha? Okay man lamang ang sa tuya na na pagmata, di ba? Takon medyo atab ang puko, may gugari atab man ang lamaw. Salamaton, ha? Salamaton tabi. Chief Technician Ramirta na yan sa tuyang partner sa Technical Department. Sa Newsroom, News Director Mardi La Cruz. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol. Yan po dyan si Joe Marbier, Alar Mario, Ans Galero, Josh Babino,
Jimmy Nasalita, Chief of Reporter. Sa tuya pong Field Commander, Jimmy Nasalita. Sa Kamaligdama, sabay sa strike sa mga ano ito sa Santo Domingo, tabi masarabay so ano yan, so mga jeepneys sa transport strike Ito, hilingon tada ang sitwasyon dyan po mga tugang sa Satuya na palibot. Kung may strike, araw kaning oras pa sana, dyan po mga tugang sa munisipyo Candaraga, nakaintan ba, nakantabay na, di ba? Kumusta ang biyahe? May biyahe? Sa bagay, at hapon pa mampa, no? Alas 5:15 na, hello boy! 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 Boy, boy! Boy! Yes, BP. May nasabat ka na dyan ng mga jeep na nagabiyahe? Igwa man tabi, BP. Igwa? Diba? Malagsaro tabi, BP. Daragalig Lasbitsa to 3rd District. At sabon pa paano? Pero talagang, ano yan, may, ano sa mga restorya mo dyan sa ibang mga pag-iriba? Igwa ki mga araw gayan? Sa iba, BP, masabay daw po. Pero sa iba dahil po. Sa iba dahil man, ganito, ilang tadaw? Pero ako ba kayo ng atabon? Panjip talaga, limitado ang bilang, di ba? Limitado Limitado. Alibot-libot po kami pa Daragataw sa Legazpi po. Sige na, ilingadan nito dyan sa kuhan, sa may Daraga area. Tayaw niyan dyan. Yan nagabarantayan. Morning sa mga Banyagenyos. BCHS daw. Batch 88. Kumusta ka mga boss? Uyog-uyogon mo yan. Pabati po, belated happy birthday kay Armando Macasinag. Hello po sa Berwega family. Hali kay Marizel Esplana. Yan, good morning. Good morning, tabi. Uy, sa mga kwanta mga listeners na tabi sa social media At sa tuya, tabing mga listeners mga social media followers morning, tabi. DCGB Live App DCGB Live App po Ansa indo tabi dyan ng mga parang tabay. Sa tuya, tabing Facebook. Maray na aga po Alright, bueno. Oni po sa tuyang good news Papa Jer, ano pa de? Nagadilin siya pa, tabi pa de kan pambagas, kaya nagabiyahe pa Pero gari wala man talaga. May notification pa. Ika pa de, may nasagap kang bareta pa de May nasagap kang bareta na igwakitran masarabay sinda sa truck. Gari naman baga Diba? Ura naman. Bueno. Uni po mga tugang an good news. Marhain na bareta sa morning hirit. Uni po sa tuyang marhain na bareta. Dango ganin do ini Mga tugang sabi po sa tuyang na research, an olive oil an olive oil databi saro mga tugang sa mga marhay na lana. Olive oil long a staple of Mediterranean diet asin po nailingan mga tugang kimarhay na benepisyo sa tuya tabi na may iwada tabi kimaray na epekto sa pig-apod na blood lipids. Ang problema, taday ko na po sa inyo ma-explicar kung anong sabihin kang blood lipids. Basta yun na yan. Sabi, and also lower blood pressure. Yan. Kaya databi, kung magamit ka kilana, ang gagamiton mo mga tugang databi, olive oil. Kaya lang, maalon bagang olive oil, adi? Maski kang panahon baga, di ba? Maski kang panahon baga, iyo bagay na yan, baga, diba? Ngaya, lana kang oliba. Nadagulin doon ang panahon, naman sa Medyo Oriente, sa mga kwan baga, sa mga ano yan, sa mga sa Medyo Oriente, sa early civilization, ang pagagamit talaga ng mga tugang olive oil, di ba? Sa mga panghuruhaplas, di ba? 60% databi kan mga stroke, as in 50% kan heart disease, ipinag-attribute mga tugang sa high blood pressure. Sigon yan sa World Health Organization. Hypertension po pinag-estimate na responsable sa 7.1 million na deaths per annum. Sabihin kada taon, worldwide. Alagad sigon sa pag-aadal, ang olive oil intake mga tugang inversely associated to both systolic and diastolic food pressure. Kung sabihin, consuming more olive oil, databi, pinaglilink yan
sa baba tabi na blood pressure. Asin siring man mga tugang ang paggamit na tabi nin olive oil sa satuyang pagluto asin sa tuyang salad. Mga tugang, your blood pressure tabi will be lowered. Susog iyan sa saindang pag-adal. Yan. Kita kaya ba digit sa satuyang lugar sa Asia, dekitang olive oil, limitadang olive oil sa ang yan sa tuya digdi mga soya oil, yan mga vegetable oil. Lalo na mga tugang ang lana nahali po sa niyog. Diba? Ang lana po nahali sa niyog. Yo. Yan na tabi ha. Kurigwa ka man sana dyan, mayaman-yaman ka. Ha? Ang gamiton mo tabi na lana, mga tugang olive oil. Nakakatabang dayan para po mga tugang na mas lalo mapakarahay an sa tuyang salod. Okay. Bueno. Alas 5:20, iyan pang oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Okay, aramon ta daw mga tugang ang mga latest na informasyon. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Alamin natin ang mga barata sa pag-aaga. Alarmaryo po nasa linya. Good morning Paringal, kamin. Good morning, Pade. Normal ang biyahe ko niyan. Kan mga jeep, mga buses. Aha. Digdi sa Naragaligaspi, maging 3rd District. Inian na nanotaranta alas 4 maaga, nagbaba na kita hali naman sa Southern. So, pig-obserbaran taan sitwasyon. Asin, pigabangan taan hiro kan mga nasa transport group. Pero magpoon pa kasubago, mga alas 4:30, may biyahe. Normal ang biyahe kan Daragaligaspi, magin ang Harali and vice versa sa 3rd District. So mga buses man, may nag-aabot, may naghahali. Kaya normal ang sitwasyon including sa mga tricycle. So yan ang sitwasyon sa kunyan. Yaong kita digdi nakaabang na sa may Daraga area sa dating PG standbayan kan mga strikers. Alagad negative sa momentong ini. Digdi sa may atubangan kan Petron Gasoline Station. So dati-dati baga pag araw kayo ng oras nakaposisyon na sila alas 4 pa sa ng aga. Pero talagang as of now negative tabi Pade ang sitwasyon. Digdi sa may kantong ini sa may Daraga area, maging pasiring sa Albay District. So isang mangyari kita sa any development sa pag-obserbar ta kan epekto kan transport strike naman sa Manila kung ano man ang movement digdi sa local level na tama ka dahil man kinagalantad na bagong kumbaga leader na manginutan sa mga strike na yan. Kaya as of now, negative tabi digdi sa area kan Daraga. Ang gusto ko masabutan pa kung harain na sa transport group ta, transport leader ta, harain na ito. Ito na masabutan ta kay baga panahon ni Ramon Rescovilla. Hay na ito mo. So, nakulong baga ito. May barita nga niya ako, nagaro nasa ikaduhang buhay na. Dahil ko lang confirm yan. Yan ang istoryang na Dahil na kinagsadito nagari organisasyon o kung ano. Kita ba, hindi ko kita bang like Condor Piston, di ba? Yeah, ito. Ano pa nga nito? Na to, Condor Piston. Ngunyan, iba-iba sa local, iba-iba na bagang grupo yan. Si Mr. Longares nga na, iba mabagay ito grupo. UB Express ito, iba ito. UB Express, oo. Di man nag-manifest ang UB Express na masabay? Nasud ma, si Tam Magalion, bandang udto, nag-apod sa kuya. Sabi may meeting sinda. So, big-update ko nga ninyo yan kung ano na ang nangyari. Dahil man nagsisimbag pa si Tam, dahil masabutan kung ano so napag-uro na yung nakasunma. Pero as of now, sa monitoring ta, digdi sa dating standbayan ninda, negative tabihan, movement kan transport group. Nangalas ako, pati bagan mga tricycle organization kayo, aktibo, di ba? Iyo, di man totoo ngunya yan. di man ngunya ki manifestasyon na igba kayan, pero pati sa organisasyon tadi nagkawarara. Nagkawarara. Mga leader. Oo, nagkawarara. Kaya siguro, yun ay in-effecto, dahil kumbaga dahil nangingino talaga.
Ah. na nagduduon sa mga issue na ini. Kaya yan, nawara so sa indang entusiasmo na sumabayan sa strike. Okay, sige. Okay, so yan namin tabi, paramentras ang sitwasyon digdi sa luwas, alarmaryo di CGB. Salamat pa rin sa report. Nangalas ako siguro sa pwedeng gamitan takan sa tuyang investigative skills. Napasain. Hain sa mga organisasyon. Harain sa mga organisasyon. Ano talaga ang sa likodan kan pagwara kan sa indang grupo. Tagon yan baga, bako masyadong fully organized. Mga tugang an sa tuya tabi na ang sa tuya tabi mga tugang na mga transport group. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes. May nagbalite sa kuya. Pag sabay ka daw niya sa strike, pero dahil sa violation na dahil ka mapurban for cooperative. Ano? Dahil ka makasabay sa cooperative? Yes. Talaga? Iyan, very violation iyan. Kung masabay ka, dahil ka maka-apply for cooperative kasi may clearance ata. Nataan sa imong karapatan sa pamamahayag at karapatan mo sa pag-organisa. Kasaro ng dakulang kasalan sa batas? Pero may mambaga. Iyon, no? Pag ginusto ninda, pwede. Correct. Kung nabo ninda, besa na ngaya. Oo. Iyan ang dyan sa rason, BP, actually. Iyo. Pero tayo po rin makuan, na dapat makuan yan, ma-validate kung talagang ano nangyari sa enda. Oo. Yeah. May taga pa kong barita na may nagsaroong nagtaram na transport group. Pwede sinda nag-iba kasi nagpa-process na sinda ang kooperatiba ninda. Okay. Kung ang saro na sa qualification kang pag-ibog kay kooperatiba dapat ay ka nagsabay sa strike, pero malay na uroro niyan. Oo, iyan. Kaya iyan, para rumo nindo ang investigative nindo. Maurag ka. Iyan ang gusto ko sa imo eh. Iyan ang gusto ko sa imo. Chismoso baga ako. Marites ka pala. Di ba? Okay. Okay. Salamat. Salamat. Ika na tunay. Salamat. Sismusong unini Will Manalwin eh. Di ba? Sige daw, dumang kita mga tugang sa Premier Distrito Canalbay. Kumusta untado ang First District? Rigaman ang gad ki Hero Protesta. Ngunyan tabing aga, Kamin Jumar, good morning. Salamat, PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Saro sa ng grupo ni mga drivers operators ang nagpahayag na magkakaigwasinda ng transport strike ngunyan aldaw. Initabi, BP Henry, ang Legazpi Santo Domingo Jeepney Operators and Drivers Association. Okay. Kinumpirmar mismo ni Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo na nag-meeting na unambita na organisasyon kasumanggi at napag-ururunan na daisinda mabiyahe ngunyan aldaw bilang pagsuporta pakisumaro sa pangapudan na asin day pagpabor sa mga pag-phase out kan traditional jeepney digdi sa satuyang nasyon. Basado kay Alcalde Aguas na biyaheng Legazpi Santo Domingo iyuan mapundo kan biyahe alas 6 pagkagang niyan maghapon. Pero day kumpirmado kung pirang aldaw sindang i-strike dahil lang kay niya lokal na gobyerno kan Santo Domingo nagpahayag man na sindama paluwas nin mga bihikulo para sa free service vehicle kan lokal na gobyerno sa mga magrurulunad siring sa Legazpi asin pabalik sa Banuan kan Santo Domingo. More or less pa tabi Jumar, pero ang unit ini na masabay na ni sa Legazpi Santo Domingo na rota. Gabos iyan, de ko bilang basta gabos na biyahe kan Santo Domingo Legazpi. Kasaro man sa naan asosasyon. Saro man lang yan na grupo. Kasi hindi mabiyahe ko yan aldaw. Pirang aldaw sinda?
Dahil ba nas pinumpirmar, basta day kumpirmado Aldo, basta sigurado lang One week yun ba na yan? daw. 1 week ba ka sa Manila, di ba? Oo. 1 week eh. Dahil kumpirmasyon pa kumpirado daw, basta na pag orulayan, basta doon di mismo kay Mayor, ngunyan na daw din biyahe. Dahil biyahe. Saram kon pirang aldaw sinda na day mabiyahe. Okay, so Iyan man sana, malilipisilan dyan so sa mga estudyanteng haling Santo Domingo. May eskwela din sa pero dahil man, Legazpi. Pero may libre rin sa Kaiman Palaan, di ba? libreng sakay, courtesy kan local government kan Santo Domingo. Kayang-kaya. Yan ang marayon kay Mayor Jun. Pag naaraman, action agad. Action agad. Pero may yung pigigibo kan Santo Domingo pag may strike. Yeah, okay. So ibang grupo, may strike sinda. Arog kan Nandiyan sa sa Tabaco o TV, may mga biyahe ba kita from Tabaco TV, Bakakay, Malilipot, Legazpi. Kumusta? O nina, nag-anunsyer naman su presidente kang Regional Cluster Organization kan Bicol Region na daiman magkakaiguan in biyahe. Daisinda ma-intra sa transport strike. Ini BP Henry, iyo ang mga traditional jeepney na nag-ooperate sa Legazpi, Tabaco, and Tabaco TV Albay. Gusto sabihin, may biyahe mang giraray sa traditional jeepney, pasiring dyan sa Legazpi, pabalik sa Tabaco, pasiring sa TV, pabalik sa Tabaco. May biyahe mang giraray sinda. May biyahe man so modern jeepney, ang presidente palangkan Regional Cluster Organization kan mga pampasahero sakop kay ni so traditional jeepney buda oning so modern jeepney saro man sana si Mr. Alex Banyares. Sabi ni Mr. Banyares, may biyahe so traditional jeepney sa rutang Legazpi, Tabaco, Tiwi, Tabaco, pati naman so modern jeepney, may biyahe man yan, giraray. Okay. So, day mapaparelisar ang biyahe kan Legazpi, Tabaco, Tiwi, Tabaco. So, UB Express nag-anunsyer naman sa paagi ni Joy Bongalon na ang Tabaco Express Service Corporation na nagbabiyaheng pa Legazpi, Tabaco, and pabalik, iyo manggiraray, may biyahe manggiraray. Di man sinda problema, di man sinda ka-intradyanta. Ang nag-react talaga kay grabe so mga traditional jeepneys. Roger, nayo ang ipipace out kan gobyerno sa June. Kaya lang baga, in-extend na nga ni baga hanggang December sa franchise naman kan mga traditional jeepneys. Iyo baga. So, pigano Sherman lang nin data nga ni na kung kaso da strike sa traditional jeepney, yan permian serbisyo kan UB Express buta so modern jeepney. Okay. Pero ang magayon ta sa traditional jeepney dahil man pala ma-strike. Yes. Yan ba yan, yan tabi BPN rin mga barata lidigdi sa First District, Jomar Bian, DCGB. Salamat Jomar sa report. Wakman, di ba? Waraman. I-strike sa ibang lugar. Apera kan Legazpi, Santo Domingo route ngunyan. Narota, nag-confirm martabi sa pagi ni Mayor June Aguas kan Santo Domingo Albay. Okay. O di bueno, di limitado lang ang biyahe. Mga tugang sa iba't tabing mga lugar, hindi po sa probinsya kan Albay. Gusto sabihin, saro lang mo na, nagrupo nag-confirmar. Sa Kamalig, tawad aramon ta daw, takan ma-interview Jimmy yang kansarungal daw, dahil dasin daw yun, pero atras abante so decision ng masabay sa transport strike, Tawad aramon ta daw kung kumusta ba nang gadyan, yan po sa Kamalig area, Tuwan muna kita kay News Director Marty La Cruz, headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, DB. Good morning sa mga tamang-tabang. I-headlines ko niya ng pagkaaga. PNP maitaas ng alerto kasunod kan week-long tigil pasada.
pagsuporta kan ACT o Alliance of Concerned Teachers sa tigil pasada ka mga transport group, binatikos kan DepEd, Aha. mga masabay sa transport strike, tanggalan ng prangkisa sigung kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Sabi ni Enrile, nga tangi at padipisilan mo ang mga tao na yun nagtaon ng oportunidad sa Indo na Aha. makapagnegosyo sin makapagbiyahe. Morag man si Manong Jani. Oo. Tay Tanoy. Dapat nga manindugan ng gobyerno. Aho. Sige daw. Balasaan sa local police, dauman kasunod kan shooting incidents kung saan mga local officials ang biktima, sabi ni LG Secretary Abalos. Ano nan pa di? Sunod-sunod sa shooting incident na imbulton mga elected official adi. Apat? Apat adi. Oo. Si Pinaka-ultimo suka so Sabado. si Governor. Oo. Oh. Si Governor Digano kan Negros Oriental. Grabe, ito naglod pati sa compound adi. Itan makangalas sumang kung paano nakalaog. Paano aking alason ito na pag-una mo bata isus ko? Bakang alason, anong pagkiribukan mga security officer? Baka na naka-uniforme. Iyan o. Nagralaog nakalulad sa SUV. Iyo, baka Naka-uniforme nagkakikigan. ning pang Navy sa kapang Army. Oo, Tapos oo. so nagkadara ko, na-discover na mga ex-Army. Salbatana, ano? Ang sabi, binayadan ki 10 million. Sus ko. Di may nagbayad. May nagbayad. Ano po, siya nagbayad? Tigahan na pa. Iyan. Aha. Basta may nagkadara may na sibilyan. Iyon, at tamala, inispir kibala. So, compound ito pa rin eh. May isang compound kan Compound? garo rest house kang gobernador. Oh. Sa dumanag tao, tapos nagrehistro kan manungod sa 4-piece. Yung mga nataman nag-restore mo dito magayama. Pagkatapos, sabi, may video na nagpahiling na nakipag-uron pa so mga suspect. Iyo, oo. Pagkatapos, rinatrap na. Trap na so compound ka sa mga sibilyan. Aha. Ano ba yan? Okay, and sabi ni Day, 927 official ng syudad, munisipyo, asin barangay ang ginadaan poon 2016 sagot 2021. Kadaklan sa mga kaso, unsolved. Yan mahiling ang orag ni Presidente BBM. Ano niya resolveran yan? Roger Ronda. Mientras tanto, saro pang suspect sa pagadan kay Negros Oriental Governor Ruel Dicamo, gadagman sa encuentro versus security po. Nakibadilan? Oo. So security na kan gobernador? Oo. Ang nag-encuentro? Oo. Okay, Speaker Romualdez, diskinado sa nangyaring panggadan kay Governor Dicamo, hinagad sa PNP na gumibo ng aksyon, bako puro pangako. DSWD nagpaabot naman ng tabang sa mga pamilyang apektado kan oil spill sa Oriental Mindoro. Mantang People's Liberation Army vessel, China Coast Guard vessel, asin sobra 40 Chinese Maritime Militia, nanotaran sa palibot kan Pag-asa Highland sa West Philippine Sea. Rimate na. Ubus na ang pati? Ubus na yan? Child labor sa nasyon, mas lalong rebekol, sigon sa PSA. Pilipinas, maaga din ayuda sa Japan kontra sa oil spill sa Oriental Mindoro. Ano ba nangyari dyan? May naglubog barko. Salbatana, ano? Ang lunad, fuel. The industrial fuel. Nawagas? Nawagas. Naiko. Si Sara baga yan? Yung may mga nakuha kan Sabado, may nakuha ng 8 barilis. May pang Sara baga kaya na kung sa babaw. Taminalatawan sa tubig pa di ba ko? Kaya lang sige lakop, kaya maganda lang ayuda sa Japan. Iyo. Minalataw yan sa tubig na oil. Sa Japan pa lang so dakol na igwa kaya na pang ano yan, sa oil spill. So matibay na ano. Naluya kita, wala kitang preparasyon na, no? Ikipahay kasi special na equipment yan. May nagtarabang na nga ni pala na ibang pribadong kumpanya. Okay. Okay, so for BP ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Abangan po ang detalye yan, 6 o'clock, asin 7 o'clock sa mga Virgin Newscast ng DCGB. Ato dyan kang PYC Enterprises sa napon sa Mr. and Mrs. Raul Marisa Calgary dyan sa Orosite, Legazpi City, Basta Radio, PYC niyan, 24/7 konektado ko mo maski dahing load. From Newsbase, ito po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines, kan mga barata in the morning. Yan tabi, mga tugangan, mga headlines. Grabe itong nangyari duman sa gobernador, ano?
kadakol ka nagkadaramay ng mga sibilyan, taluminog sa compound mga tugang sukuan, sa mga suspitsado, rinatrat sa mga snay ko po, sa mga sibilyan na yaon dumaan. Paano daw yan ang mga mga araw ka na sitwasyon sa pali? Paano daw may resolveran kan sa tuya na kan sa tuya na gobyerno? Silensyo baga? Silensyo si Presidente Bongbong Marcos, ha? Mga tugang pag-abot niyan, garuday pang statement na pigiluwas tabi kan ang opisina kan Malacanang, ha? Ang presidente may kinaraman po sa siring na bagay. Wala sana tabi. Madali lang tara mong tamunan mga kamugtakan kamraon. Hello, good morning, Sir Ariel Marinaga. Yes. Marinaga po. Good morning. Welcome po sa DCGB. Hagad po kami forecast para sa aldaw na ni Lunes. Go ahead, tabi. On the air ka. May naaga po para po sa update sa kamugtakan sa tuyang panahon. Kaka-apekto pa man sa Luzon ang Northeast Monsoon o Duros Amihan. Sa Kabikulan, mapanganoron man na kalangitan na minsan may mga pag-uran ang nilalawan man ngayon na maghapon. At katamtaman naman hanggang sa pakusog na Duros Amihan ang mamamatayan. Nakabandera man ang gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern and Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon. Kung kaya padagos pa man na pinapatanidan ang mga nagagamit din mga saraling na sasakyan pandagat na daimo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Dalarto man ang mga dakulang sasakyan pandagat sa mga dakulang pag-alon. Ang nilalauman na agwat ng temperatura ngunya na maghapon 22 hanggang 30 antas ng Celsius. Ang saldang pasirang alas 5:59 nin aga, pasulnok at yan alas 5:54 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Takut. Salamat, Yel, sa report. Halit dyan sa Pag-asa DOST. Sa kabugtakan kang panahon, ngunyan pong aldaw na ni mga tugang ni Lunes. Yan, ha? Medyo okay man da ang panahon na di. Ha? Kaya lang maliputon, kasubapon, maliputan tama kang paros. O ba na? Diban mo na kita sa kinamugtakan tabi ni Ans Galero. Dagdag na report. Hali po dyan sa lawat. Ans, good morning, Ans. Kamin, kumusta dyan? Maray na aga, VP. Maray na aga sa mga parantabay. Nagdadakol na VP nabilang kan mga jeepney o kaya traditional jeepney na nagabiyahe mo niyan sa syudad kan Legazpi kun kaya nagiging normal mo niyan ang sitwasyon lalo na kan mga riding public. Mentas tanto ang mga riding public asin ekonomiya na apektaran kan transport strike kung kaya dai masabay ngo niyan na semana sa siring na lakdang ang nagkapira sa mga transport group sa Bicol. Ini ang tinawanin doon ni National President on UV Express Alliance of the Philippines, Ezekiel Longares, sa pagkikipag-oron kasuod makan DCGB News kung sa iyang ipinaliwanag na nagkaurulay o nagkaururon sindakan iba pa mga transport group digdi sa Kabikolan lalo na ining mga may kinaraman sa traditional jeepney. Asin sinabing daiman sa lagasinda masabay sa siring na bagay dalan sa kun babalikan daw kan nakalihi sa semana nagkaigwanin Senate hearing kini kay bahan ang mga leader kan transport group asin na talagang wala man ni na nagsuporta solamente ang asaitin Marval Buena lang sana na nagtaonin suporta sa pag-strike. Sigun kaya kay Longares, gabos man na pigaagad kan mga transport group, digdi sa Kabikolan sa LTFRB asin ang DOTR, naitatao man sa inda asin may mga benepisyo man sindang nakukuha, kung kaya nata daw tapagpadipisilan pa ang riding public urog pang may mga estudyante na nakatalaan na magbirahe ko ta, ngunya na semana. Nagtao man na sigurasyon si Longares na coordinated niya man ining informasyon ini sa iba pa mga transport group digdi sa Bicol dahil sa sigun sa iya sa raw ang desisyon ninda na dainanggad magsabay sa siring na lakdang. Natadangan ito, pakiulit kang rason? Ang rason ninda ko natadaay sinda nagsabay ang riding public as in ekonomiya na apektaran kan transport strike and
wala man so nangyari duman na so nagpo-propose kay ining transport strike dahil man daw pig-konsulta sinda kung kaya so nangyaring Senate hearing kan nakalihis sa semana talagang dahil man sinda nagsuporta pinapili sinda kung sisang masuporta dahil man sinda nagsuporta sa sharing na bagay. Okay, sige. NVP ang pagkikipagwalay kan DCGB sa saro sa mga leader ng transport group digdi sa Kamikolan. Ang Road Boy, DCGB. Salamat sa report 16 bago magabot ang alas 6 ng morning. Mga tugang sa DCGB. Wala tayong mapapala. Walang mapapala. Pero okay man yan. Kaya bata sa mga schools nagsurospend kay klase sa iba sa iba nagbalik sa online. Sa asynchronous. I mean, tama, online. Asynchronous online, di ba? So iba nagbalik sa module, Grabe mga tugang ang kwan, hindi para maibitaran ang suspension of classes, Kasi mapindyente yan ng pag-aradal, Pero may biyahe. Kaya tuloy-tuloy ang klase. Sayang man nga mama, killjoy yun man nga. Killjoy, pagyari sa maabaka. Ubeno, duwan mo na kita sa mga dagdag na karaman sa morning hearing. Sinyal na 15 minutos na bago magabot ang alas 6. Paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga tugang, dagdag na karaman in the morning. Aram daw nindo, mga tugang nan 20 minutos. Ang 20 segundos, Ang 20 seconds, mga tugang na pagkugos. Durasyonin pagkugos, igwadatab ikipig-apod na therapeutic effect. May epekto, mga tugang sa lawasin tao. Sigon kay psychologist Karen Grewen, nadiskubre niya, asin siya yung kinumpirmar, ngan mga mag-aragom-agom databi na nagkukugos nin 20 segundos kada alaw, igwa po mga tugang nin higher levels nin oxytocin. Ini po ang pigapod na love hormones. Hugging health benefits databi kasabay ang pagiging relax, kalmado asin pagiging safe, siring man ang pagbaba kan katakot asin anxiety. Gusto sabihin databi na kung nagkukupo kanin 20 segundos kada aldaw sa imong agom, igwa databi nin healthy relationships an sinabi ng magagom. Napagaraman mga tugang na ang pagkugos maski kan mga nagkagingal daw nakaka-relieve talaga kang namamatian, lalo na mga tugang kun sa igwanin magkarelasyon. Sa ibong nalado, kung kamong duwa pareho kamo nagkukupuan, pareho kamo magkakaigwa mga tugang nin health benefits, sigon kay Karen Grewen. 20 seconds pala Noel Manalo, 20 seconds pala. Pero siguro kung 1 minute na, gari ngaya, malingaw to na ngaya agom. Bata ngaya, gari ngaya, di ko ngaya aram ko nagatama ngaya sa tula ko, puson mo ngaya yan, ano yan? Gari ngaya may ibugo na ngaya agom ang bilbil mo. Okay. Yan po mga dagdag na karaman sa morning hirit. 20 seconds, mga tugang na haging o hag, igwa databi ng efektibo asin maray sa relasyon nin magagom. Paningit sa morning hirit. Iba nga na dyan, kapot dahil na gari lingaw-lingaw na mga tugang ansendang obligasyon. Lingaw-lingaw na. Pag nag-iedad pa lang, gari pighuga ka na di. Buda, nalilingaw na talaga. Lingaw-lingaw ka sa nangayagom. Joshua Bino, may report. Kami Joshua, kumusta dyan? Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag na informasyon, wara nin mangyayaring suspensyon in klase sa mga eskwelahan, elementarya asin sekundarya, nasakop kan jurisdiksyon kan DepEd Albay Division
sa likod tabi ni VP kan nagbabadyang transport strike sarong simana poon ngunya na aldaw. Susog ini sa ipanaluwas na advisory kan DepEd Albay Division sa pamayon ni Superintendent Dr. Norma Samantela. Alagad sa ibong kanday pagsuspender ng klase, susog sa direktiba kan nasabing opisina, gabos na posibleng apektado kan transport strike, iyo ang advice na mag-shift sa blended mode of learning. Tagani, dahil man maputol ang klase, asin diretso ang learning recovery kan mga estudyante. Mientras tanto, sa mga dahil man maapektaran kan transport strike, siring sa mga yaon sa island, coastal, as in interior barangays, iyo ang po pwede man giraray magkondusir in person o face-to-face classes. Mahigot man napigtawan doon ka nasabing ahensya na ang mga maestra o estudyante na dahil makakapasiring sa eskwelahan dahil sa strike, dahil man ini mamarkahan na absent. Mientras tanto, sa Syudad Jan Legazpi, susog sa advisory man ni Mayor G. Rosal, all classes in all levels, public and private schools, iyo ang ma-shift man sa blended mode of learning. Mantang pag-abot naman sa trabaho, depende na sa institusyon kung magsuspender o dai. Pero kung na dai man suspender, kahit puhan mag-provide key transport service. Mantang sa mga nasa kolehiyo tabi VP, susok man sa direktiba kan Commission on Higher Education o CHED, ma-shift man sinda sa flexible learning modality. Pero pwedeng ipadagos man ang face-to-face classes kung matapos na ang nakatalaan na transport strike. Ayon. Okay. Alright. Yan man Sa tabi madaling VP. sabi, in short, may mga suspension of classes. Ah, Sa may mga paagi na may mga paagi apera sa nakun anday maghugakan sa teacher. Diba? Oh, tas estudyante pa rin di ba? Kung si sir, si ma'am, si professor, di maglaog, man doon lang may problema. Di lang nga kita class nga mga klase nga ta, gridang ko sa nga. May mga hurug ako nung paano na iba. May mga mahiguso noon. May mga mahiguso na maski nga na Sabado na may gusto magklase. Kuna may mga teacher talaga na deng absent sa klase, di ba? Deng absent. Pero magrimas gusto kan iba na dengin na dengin da siya na magparalawagan maestro. Okay, sige. Yan tayo VP. Sa bale, blended mode of learning man tabi kadaklan. Yeah. Halit sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua Bino sa report. Hali po dyan sa luwas. Oh, bueno, di ba? Yan ang pangyari. Sige daw, duman daw kita sa 3rd District, Canalbay. Kay ba po mga tugang si Field Commander Jimmy Nasalita sa dagdag na sitwasyon. Asin Bareta, ngunya na pagkaga, hali po dyan sa sinabi ng lugar. Ramon taron mga istorya in the morning. Kung may mga kurigo, kung talaga, asin normal. Jim, Jim, kumusta dyan? Yes, salamat BP, maray na aga sa mga parantabay. Salamat sa Diyos, tranquilo sa kuyang area of responsibility. Sa iba pa niya itong mga bareta, matrayon pong isinagibo ka nakaaging Sabado alas 3 nin pagkahapon sa barangay Anuling sa Kamalig. Kung saan na matatandaan ang barangay na ini, ginibong base command asin na drop-off point, kanapat na mga bangkay, lunad sa Cisna Plain na na-diskwido sa Tuktukan Bulkang Mayon. Partikan pa sa salamat sa mahal na Diyos na naging matrayon po ang retrieval operation ang lokal na gobyerno kan Kamalig sa pamamayon ninda Mayor Mayor Calibaldo asin ka na panginginot man ka na barangay punong barangay Eugenio Sigubia ana ginibo iyo ana traditional na pasistema nin pasasalamat ang pigapod na pasugugurang tabi BP nagkaiguanin pag mga pagluto nin magulpi na mga pagkaon sa chapel isinagibuan seremonya sa pagikan na mga ikabatiran sa prosesyon nin pag-apag o pag-alay nin prayer asin pag-alay nin ibang pagkaon sa mga nagkagaradan siring man pasasalamat dahilan sa dainin na irido sa proseso kan paghanap asin pag-retrieve kan mga bangkay sa lado kan mga responders o retrievers. Naging witness ang DCGB News kan ritual kung saan pigsitar si Tia Reby Marquez, 59 anyos, na iyon magkondusir kay ni
sa ampangan kan altar ta BBP nagtirik nin bali 5 kandila, 4 para sa mga individual na nagadaan sa eroplano, so panlima para sa kabos, mga pamilyas na tuminalikod na ta BBP. 5 na itinirik duman sa ampangan kan altar. Tapos ay baba ka sa kasunod kay ni sulami sa alaba pano nin mga pagkaon sa gilid may naglalaad na uring. Primero nagpapangaji para sa 4 na espiritu kan pangaji individual ini ta BBP ta alay ini sa kada nagadaan. Okay. Kunyan pagkatapos kan pangaji marani siya duman sa may baga bubud-budanin pulbos na kamangyan. Pagkatapos gulping tawo sa barangay sa presente 4 na beses sining paulit-ulit ginibo. Okay. Tapos papasuhan so palibot kan na lamisa, babalik na naman liwat naman mapon sa pangaji. Pagkatapos kan pangaji bubud-budan na naman in pulbos na kamangyan. Grabe no. Anamalisyan duman sa daimi man nadadangog ta ang pagpangaji da sa pagikan espiritu dahil man pig papadangog nagre-remo sa na itong sukuan so nagkukondisir kay ning gurang. Anamalisyan duman ta BBP 2 beses ko minaraba so kalayo. Okay. Piguirikan kan kamangyan so baga. Dahil normal tining so 2 na normal sa na nagaso pero so 2 nagkakaraba talaga pag una mo sa bigbubuan kigaas. Okay. At pagkatapos kan seremonya tabi bibi kinahuron ko si Charibe sa kunata nagkakaraba ito ano ang gustong iminsahe kay ito kan mga nagadana. 2 duman sa 4 dahil hindi akseptado so nangyari. May interpretasyon pala adi. So 2 akseptado na. Na yun na ito. So dahil nagkakalayo. So nagkalayo, akseptado na. Akseptado na. So dahil naglaglaad, dahil nagkakalayo. Dahil akseptado kan mga kuaninda kalag. Talaga. Kung si Charibe sa interview, eksklusibong pakipagulay kan si GB News. Hindi niya tanggap na naaarap siya sa so parang napiritan siyang tigagda siya daw ang foreigner na makasya. Na madalian sana. Kaya lang, nadali sa buhay niya. Ano itong proseso mo? Dahil mo may microphone. Dahil mo may microphone baga. Pero dahil may pangadyo kung dahil... May pangadyo na hindi man pwede na sabihin na pere. Nice. Pere dyan. Okay, so sabi mo na magpasalamat. Inako na nila. Sinanggap. Minsan nagdaratong so may kamangyan baga na nagningat baga. Meaning tanggap. Ang hindi tanggap. Pero mo na sila Duwa matan. Oo, tama, duwa. Kina. Ano gusto sabi ba to? Ang gusto sabihin, so sad na mo doon siya. So sad, hindi niya tanggap talaga. So na parang nalabas ulit siya. Kaya di nagkalayo? Hindi. Pero so nagkalayo? Tanggap niya. Sisa ito? Sa duwang foreigner. Tanggap na nila ito? Sa Pilipinan ba ko? Sa Pilipinoan ba ko? Okay, so... Kaya mo yan dapat tatabangan na. Natata 5 kandila? 5 kandila. So pareho doon sa mga pamilya nila na mga dito na. Di sa Gabos. Pag nilagay sa gugurang baga, kay Puan. Sa Gabos. Kaya pirming sa Pringasan. So, ano so namamatian mo na habang nag-aprupuhan ka na? Parang kami lang ang magka-istorya, wala mga tao. Manyan, kay Puan, supposed to be, titirang ko ka na ito. Iya. Sa tumasara, pinagsakan, pero hindi naman ito imposible na itara yung... Imposible na, kaya lang, kung may time na pwede mag-explain yung holy water, dapat gibon. Sino sa nang gibon? Para makalma man sa bukid na. Opo. Para madadamay ang masawa. Nakaisa sa palibot. So, kaya pa manggilay pa lang ito na? Magtubod kita o hindi, matudyan na nangyayari. Amo. Kita mo? Hindi yan masasasangad mo, di mo nakita. Iyo nga na yun. Sa subukid, nagarignam.
Hindi ka pa na-imposiblyansan. Iyo nga. Totoo ba? Lagi po kita kipirdoon. Nagibo kita. Ang wala imposible sa pangadyi. Iyo. Kung magapangadyi kita, so mararom na pangadyi. Uno man na tama na pangadyi, itataw sa atin. Na, hindi sa nakita magmalapit. Yan tabi, BP. Iba man sa ritual ni Kwan, ano ni Manayari, di ba? Iba man ito, takwan ini, pasasala, kuan ini, pasagugurang. Sagugurang na style. Di ba? O itong kuan, sundo ang Pilipino, dahil hindi tanggap Di pa natanggap, sabi susong sa interpretasyon niya, ini magtubod sa dae, ini sulo kuan ini, kan gurang na iyo ang kay batiran niya. Iyo. Okay. So kada kandila, tangod kan kandila, may pangaran ito, may pangaran kan gadaan. Oo. Pigkakahuro niya ito. Oo, okay. Sa pagi, dahil man nadadangog me, nagkwansa na siya, nagarimo-rimo bagan nga kwan niya, ta espiritu dahil man pwedeng Iyo. ilalayaan, makusugan Piling po siya. huruing sa iyang pangadyi. Nakakasabot siya sana. Pagkatapos, binurungkalan na niya, nakataraloob sa mga plato, binurungkalan sa plato, may mga kanya-kanyang pagkaon, may kuha na naman, seremonya naman, may pangadyi naman siya. Then afterward, supposed to be, dadaraw nito duman sa binagsakan kan, ilulubong ito duman sa binagsakan kaniroplano, kung di yun, imposible na. Iyo, sisan masakat duman. Wala na, dahil naman ito mangyari. Tara yun nga. Ang question, hinanap na lang itong so drop off point kung saan binurugtak itong gadaan. Digdi sa anuling, pagbabaga, pinatos mo nasa plastic giraray. Iyo. Duman ilino itinalbong. Okay. O yan, so katapusan ta BBP. Yeah. Kan mga seremonyas, tangani na maging kampantiman, ma-acceptar na kan mga kalag sa nangyari sa China. Kung di tayo talaga akseptado da akan kanduwa. Okay. Yan tabi BBP sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Exclusive report, mga tugang ni Field Commander Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas, strike na mga jeep digdi sa Calamba, Tubinyan, etc. Daing eskwela, talaga duman strike na nga digdi sa Calamba, nasa Calamba itong listener okay, so mga tanet niya na sa Daraga, Legazpi po may biyahe. Igwang biyahe po yan At pagliwanag, may lingta yan. Mga tugang yan, ang sitwasyon dyan po sa tuya nagkapalibutan. Sobra pangani ngaya kung agum mo so mapatunayan na magpadaba. Okay. Unconcerned man ni BBM ninda foreign investment. Kwarta. Good morning. Dahil na ngayon ito masabay sa truck, so para tricycle, ta isa SUV na ang pagdadrive. Okay. Sarawayan maniniman SUV, hiniman masyado ka. Ang mga bareta, mga tugang masunod, magalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na Lakaw asin maghiras. Sa programang ini sa indong makakaiba si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Lunes. Mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya ni Albay mapautob nin modular o online classes sa gabos na level base sa abiso kan APSIMO. 4 na transport group sa Bicol Region day masabay sa transport strike. Sa lado nasyonal, PNP may tasin alerto kasunod kan week-long tigil pasada. Pagsuporta kan act sa tigil pasada kan transport group binatikos kan DepEd. Balasahan sa local police lauman kasunod kan shooting incident kung sain mga local officials ang biktima sigon kay DILG Secretary Abalos. Sa ibang nasyon, sobra 40,000 na Malaysian citizens nag-evacuar dahil sa matinding pagbaha. Business news, oil price increase lauman sa aga Marso 7. Detalles mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Kinumpirmar ni Bicol Transport Alliance Federation Representative Ezekiel Lungares na day makikisumaro ang 4 na transport group sa Bicol sa sarong simanang transport strike. Sigon kay Lungares, nagkasararo ang 4 na transport groups kan public utility jeepneys o UV Express asin bus sa Bicol na day sinama sabay sa strike mantang padago sining namataw nin serbisyo sa publiko. Nagkapera sa mga nanambitan na rason kan opisyal kung na ininda pagsabay sa UV Express National Alliance kan Pilipinas asin bako affiliated o miyembro kan grupo ni Mar Balbuena
ang chairman kan Manibela Transport Group mantang dainin ginibong konsultasyon sa sendang grupo asin iba pang National Transport Leaders manungod sa transport strike. Sinabi ni Longares na dahil man nagkaigbaning konsultasyon sa Department of Transportation o asin LTFRB manungod sa isyu kan sektor kan transportasyon bago magkaigbaning deklarasyon in transport strike. Apera kay na apektado man nin marahayan publiko lalo na ang mga commuters. Masabay ang Ligaw Puduran Tobacco Transport Corporation o Liptra Corp sa mahiwasan na transport strike kunya na aldaw ng Lunes, Marso 6 sagkod Marso 10. Kontra ini sa nainot ng ipinaluwas na press release kan ibang transport group sa Bicol na nagsabing dahil sinda mapartisipar sa one-week strike sigon kay Rolando Butel. Pamayo kan Liptra Corp mapartisipar sinda digdi bilang pagkontra sa pigbubusol na jeepney phase-out. Sigon kay Butel, nasa sanggatos na bilang kan mga masarabay na jeepney drivers halos ng grupo sa nasabing paghiro mantang pigasabi na may konsider ining dakulang puwersa. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, APSEMO, Piglinaw, o kaya Albay Public Safety and Emergency Management Office. Lininaw na mahigpit na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometros permanent danger zone kan mayon volcano. Ans Galero sa dagdag na report. Mantinidong bawal ang maski anuman na human activity sa laogan sa 6 kilometrong permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Ini ang tinawanin doon ni Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety Emergency Management Office kung saan sa iyang sinabi na iguaman giraray na eksisidong peligro ang pagsakat sa Bulkan Mayon. Sigun sa iya, tapos na ang ginibong tracing aldao na search, rescue as in retrieval operation kan Cessna 340A kung kaya dain naman nin rason para magsakat pa sa Bulkan Mayon ang ibang mga person o kayang publiko dahil sa delikado nga ini sigun sa iyang opisina asin man sa PIVOC. Ipinaliwanag ka na pamayokan APSEMO na mantinidong nasa alerto numero 2 na Bulkan Mayon kung kaya posible na magkaiguanin phreatic eruption o kaya may mga hazard pa na mahiling o kaya presente dyan sa nasambitan ng lugar kung kaya talagang nangangapudan ini sa publiko na dainanggad magbalgar kan advisoring ini o abisong ini kan APSEMO dahil sa posibleng peligro ang hampangon kung magpirit na magsakat dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Kumpirmado na masabay sa transport strike kunya na Lunes ang Legazpi Santo Domingo Jeepney Operators and Drivers Association o LESJODA sa pangapudan asin day pagpabor sa phase-out kan traditional jeepney sa nasyon. Ina nagluwas sa pagkipagdialogo ni Mayor Jun Aguad sa nasabing grupo kasabanggi bilang preparasyon kan lokal na gobyerno may free service vehicle para sa mga commuter mahali Santo Domingo pasiring sa Legazpi asin pabalik. Mahalat ang libreng lunadan kan lokal na gobyerno sa Potenciano Gregorio Recreation and Cultural Center mantang para sa mga biyang Legazpi na pabalik mahalat man sa luwas kang Legazpi Terminal piging ganyar man ang mga pribadong kumpanya asin establishmento de negosyo na magkaigwan ng shuttle service para sa apektadong empleyado. Iabot na naman po ng kabaldian ang mga konsumidores kan Aleco dahil sa on and off na brownout. Jimmy nasalita sa report. Nakakamali siya na ang mga konsumidores maging ibang membros kan Aleco Board sa serbisyo ngunyan kan Aleco kung sa hindi man nin ipinag-iba sa serbisyong ikinakabaldi kay ito kan apik pa nagpapadalagan kini na kung saan ang serye ni na brownout haros nagiging aldaw banggi manggiraray haros aldaw na sanaan on and off na serbisyo kay ni kung saan ang mga membros kan Aleco may sarong Aleco board mismong iabot naman in kabaldian sa pagsabing kan inot pa dati ng problema ini durante kan apik pa alagad ngunya na Aleco na tal kumusta iyo man giraray an nagiging eksperyensya ka na mga konsumidores kung saan dainin ka paliwanagan na nadadangogan publiko hali sa management
kan alay ko sa kunata siring kay ni ang serbisyo ninda nagara alala na nin palala man giraray. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sinabi po kan Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO na efektibo ngunyan na simana ang modular o online class sa gabos na level mapapubliko sa pribadong eskwelahan sa probinsya. Sa pinaluwas na abiso kan APSEMO, pigasabi na apektadong marahay ang publiko sa sarong simana na transport strike bilang protesta sa pinagbubusol na jeepney phase out sa nasyon. Inot nang ipinag-anunsyo kan Department of Education. Lamang tinido ang mga klase sa alternative learning mode poon Marso 6 sagod Marso 10 ngunya na taon. Katakod kay ni nakabandera ang alert status sa gabos na LGU asin mga CDMMRO sa probinsya Kanalbay para sa pagmonitor sa palibot. Napag-araman ay pinagpautob ang transport strike tanganing kontrahon. Ang ipigbubusol na pag-phase out sa mga traditional jeepney na pigasabing may mapadipisil sa buhay kan mga driver asin masaradit na operator mantang nakatalaan man ay pautob ang nasabing jeepney phase out sa Disyembre 31. Tanganing matawanan dalan ang PUV Modernization Program kan gobyerno. Sa programa o sa iraram kan programa kinakay pa na bumakal ang mga operator nin consolidated entities kan modernong lunodan na magkakantidad nin 2.4 million pesos sagod 2.8 million pesos an kada unit. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, aktibidad para sa Huwebes o aktibidad para sa mga jóvenes mayon na concern ngunyan kan simbahan. Al Armario sa report. Talagang gusto man matutukan mo niyan kan simbahan katoliko ang concern sa mga jóvenes. Si Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi sa pagi kan mga kapadean asin ipapa mga taga-simbahan padagos ang pangapudan sa mga jóvenes na magkooperar sa mga aktibidad pang youth kan Commission on Youth na binilog kan simbahan para matutukan ang concern kan mga jóvenes lalo sa panahon ngunyan na talagang grabe na influensya kan social media na kung minsan na divert na ang atensyon maray kan mga jóvenes na lingawan na ang mga espiritual na pag-aadal asin na manood sa moralidad. Sa masunod na simana may planong aktibidad nagigbuhos sa Kawa Hill kan Ligao City o kasayin padagos ang pangapodang ngunyan kasimbahan sa mga jóvenes na makipag-kooperar para makaukod nin mga adal espiritual asin moral para sa planong ini kan youth mission digdi sa Albay. Yan ang report, Alarmario, DCGB. Efektibo ngunya na simana ang modular o online class sa gabos na level para umapapubliko asin pribadong eskwelahan sa Legazpi City. Inay kasunod kan ipinautob na mahiwasan na transport strike po ngunya na alaw nin Lunes, Marso 6 sagod Marso 10 ngunya na taon. Sabi so na ipinaluwas na Alkalde Geraldine Rosal, ipigpautob ang modular classes matapos ang ginibong konsultasyon kay City Disaster and Climate Change Resilient Council manungod sa transport strike kung saan apektado nin marahay ang riding public. Dagdag pa sa abiso kan opisyal na ang suspension kan trabaho sa gobyerno asin pribadong institusyon nakadepende sa discretion kan mga employers o manehamiento. Mientras tanto, nagpotoban kan siring nakasuguan sa Daraga Albay na ginibong modular o online ang klase sa gabos na level. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, most wanted person sa Santo Domingo Albay na arestar daw sa Camarines Sur. Detalye kang report kay Jomar Bien. Na-arrestar na kan mga otoridad ang konsideradong most wanted person ngunyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Ang suspitsado sarong 22 anyos na may akum na lalaki na residente kan Barangay Dubgal, Kamaligan, Camarines Sur. Ang mga otoridad iyo ang nagpasiling patuman sa naunampitan na lugar na iniserbihan mandamiento de arresto na ipinaluwas kan korte. May koneksyon
sa pagbayular sa Republic Act 7610 o pang-aabuso sexual sa sarong minor de edad, 200,000 pesos ang piyansa ang pinagrekomendar kang korte para sa paramientras na libertad kang naunang bitan na suspitsado. Mientras tanto sa syudad kang Tabaco sa Roma na suspitsadong drug pusher ang naaresto kasulma kan mga autoridad. Ini matapos na maglansar rin bypass operation ng Tabaco PNP kasi iba pang mga ahensya kan gobyerno kontra kay Jason Maquiniana Arevalo, 40 anyos, residente kan Barangay San Vicente, Tabaco City. Si Arevalo nadakop matapos na magpabakal siya kan sarong sa siya kan pinagtutuburan na droga sa mga autoridad, katukal ang 2,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DZGP. Nangapudan po si Office of the City Environment and Natural Resources Environmental Management Specialist 2 Dolores Malagueño sa mga opisyales kan 70 barangay kan Legazpi na mag-adaptar asin mag-implementar ng mga lakdang, inisyatibo asin programa na nakaangkla sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Sinabi ni Malagueño at na responsable kan kada barangay ang pagsunod sa nasabing lay tanganing mamanihar nin tama ang sa indang basura asin mapangatamanan ang kapalibutan. Po ini pong programa sarong lay na pinapatupad sa gabos na local government units and down to the barangay level. Gabos kita parte, may dapat gabos kita magkooperaran. At ang mga barangay leaders ay talaga aktibo, nagpa-function. Bako lang dahil sa kaipon kita mag-comply, inuulit ko, bako lang dahil sa may law, kundi kaipuhanan dahil sa po yaon ang climate change. So gabos kita po magtarabangan. Ipinaliwanag pa ni Malagueño na kaipuhan na maisegreganin tama ang mga basura at tanganing mabawasan ang mga residual waste na dadarahon sa sanitary landfill kan syudad. Nasangunyan mapapano na ani katulong sel kay ni asin dakulang fundong kaipuhan tanganing magapagkonstruye nin bago. Sigon kay Malagueño panagos man ang sindang monitoring asin pag-inganyar sa mga barangay sa syudad tanganing mag-adaptar kanasabing lay para magmanihar na malinig ang sa indang respetibong lugar. Ang pahayag ni Malagueño ginibo sa programang Kaya program sa DCGB kan Sabado. Mientras tanto, dahilan sa pagtataramangan kan gabos, dedikasyon asin suporta, pagmaliogot kan konseho kan barangay, naging epektibo asin magayon ang programa sa kapalibutan. Partikular na Ecological Solid Waste Management kan Barangay 57 Dapdap Legazpi, inang nahiling na rason ni Kapitan Glenn Barcelon kung nata kan sayang barangay nakakuha kan mga prestiyosong award asin napipili kan ibang lugar na kan gobyerno lokal sa ibang parte kang nasyon para sa benchmarking tanganing mahilingan sa indang best practices manungod sa pagmanihar nin basura. We are so lucky na very functional ang Samuyang ang Solid Waste Management Council. Mga maigoso ng Samuyang Management Team. Ako kami kimatay na Eco Manager and during my term na nga ni, ini si Kagawad Alex, nakapartner ko naman. So arog siya committed and pagabot pa sa awareness campaign, talagang masigasig kami dyan. Andap-dap bagay, yan perming sarong orgulyo na parang may pagkabaryo pa ang tao, pagabot sa kooperasyon, talagang maaasahan mo. Sigon kay Barcelon, dakulang papel ang ginagampanan ni Kagawad Alex Agualio, pamayokan Committee on Environment as in Eco Manager, as in Ecopreneur President Fatima Solia, tanganing magsunod ang AS o kaya ang pigapon na Ecological Solid Waste Management Plan kan barangay asin mamanehan nin taman basura kan sendang mga residentes. Kaipahan sa mga award o kaibahan sa mga award na naresibi kan Barangay Dapdap kanakalis na taon halit sa lokal na gobyerno kang Legazpi ang Best Barangay in MRF Operations, Best Barangay Eco Garden, Best Barangay in Recycling, Best Barangay in Composting, Cleanest Barangay Surroundings, mantang pigbidbidman si Mrs. Fatima Solia bilang Best Eco Manager. Asin si Rodrigo Napudman ang Best Eco Aid. Nangapudan si Kapitan Barcelon sa sayang Marcedentes na pagpadagos ang pagsuporta kang programa kang LGU asin barangay manungod sa kapalibutan tanganing maapangatamanan ini. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nasa linya po si Joshua Bino.
matapos na aligadong magpabakal ng illegal na droga. Arestado ang Legazpi City Police ang sospechado na binistong si Mel, 53 anyos, residente kan Barangay 20, Cabangan East, Legazpi City. Susog sa report, ikinasar ang bypass operation kan Legazpi City Police. Bandang 1:16 an hapon kan Marso 4, Sabado, sa nasabing barangay. Katakod kini na kumpiskar sa suspect ang sarong heat-sealed transparent plastic sachet. May laog na pigtutugdang shabu, poco mas o menos 0.4 gramos na may standard drug price na nag-aabot 2,720 pesos, katukal din nasa 2,500 pesos na bypass money. Sa kunyan, ang nasabing mga ebidensya iyon ito turn over sa Regional Forensic Unit 5 para sa maninigong eksaminasyon. Mantang ang nasabi ng sospechado, iyon sa kustodiya ng unyan kang Legazpi City Police para sa magkakanigong disposisyon, mantang maghampang ini sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga dagdag na impormasyon na Diyos Mapino, DCGB. Iba pang mga bareta, mga tugang sa Lado National. Masunod, morning hirit nyo o sa GB News Express. Alas 6:24 oras, mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Pag today's spaghetti sauce na, ang wais spaghetti. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang pagpremyo. Sa selyo ka pa'y pag-asa. Ngiting instant nalo sa One in Every Nation. Ngiting instant nalo, pwede kang manalo. Sa kapat selyo, maraming premyo. May 5 piso, 100,000. E-scooter, motor, ipalit sa store. Bumubuhos ang pagpremyo. Sa selyo ka pa'y pag-asa. Ngiting instant nalo sa One in Every Nation. Drink responsibly. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR permit number 0176 series of 2023. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish.
GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional. Alas 6:28 na po nin pagkaaga. May taasin alerto ang Philippine National Police kasunod kan sarong simanang transport strike. Mapon ngunyan aldaw Marso 6, 2023. Sigon kay PNP Public Information Office o PIO Chief Police Colonel Red Maranan magakaigwanin adjustment sa duty kan sa indang mga personnel. Sinabi ni Maranan na 80% kan sa indang pwersa naka-duty para magtaunin seguridad asin tabang sa mga commuters na mapiktaran kan transport strike, partikular na i-deploy ang mga police personnel sa mga terminal kung saan naglulunad ang mga namanuan. Ipinunto ni Maranan ay papautugman ang heightened alert status. Sigon sa opisyal, immobilize nindan sa indang resources arog kan sa indang lunadan para magtaon nin libreng sakay. Inaapera sa mga local government units na nag-officer nin libreng sakay. Inabisuhan man ni Maranan ang publiko na maging mairikmat asin maiwasan ang sanang paglubasin harong kung wara nin importanteng lakaw. Nagkaper ang transport group ang nagpahayag na magkondukta sindanin Tigil Pasada sa National Capital Region at Central Luzon. Inipartiman kansa ng pagkontra sa Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program na may obetong salidahan ang mga traditional jeepneys nin mga lunada na gamit ang environmental friendly fuels. Binatikos kan Department of Education o DepEd ang pagpapahiling kan Alliance of Concerned Teachers o ACT nin suporta sa lalansada Tigil Pasada kan nagkaperang transport group sa ngunyan aldaw. Magigiramduman na inot ng binatikos kan ACT ang naging desisyon kan DepEd na day suspenderon ang physical classes apisar kan sarong simanang transport strike na sigun senda patunay kan pagiging insensitive asin kawaranin aram kan ahensya sa kadipisilan na sasaparon kan mga pratukdo asin mga estudyante para makalaog sa eskwelahan. Ipinaliwas ang pahayag o statement sinabi ni DepEd Secretary asin Vice President Sara Duterte na panginot na agenda kan ahensya ang learning recovery. Tinawanin doon kan Secretary ng transport strike sarong makulog na pakikiaram o pangingiaram sa espersos kan DepEd na solusyonan ang problema sa sistema kang edukasyon. Sinabi pa na magpapalala masana ang transport strike sa kadipisilan sa pag-aadal kan mga estudyante. Sigon kay Duterte ang pagsuporta kan ACT sa Tigil Pasada makasupog asin pagpapahiling sana kan tunay na kolor kay ni na ang grupo daiman talaga nagserbi para sa interes kan estudyante asin para tukdo. Dapat magpahiling nin kamot na lansang ang gobyerno asin tanggalan in lisensya ang mga masabay sa sarong simanang Tigil Pasada niya na Lunes, Marso 6, 2023. Inan sinabi ni Chief Presidential Legal Counsel asin dating Senate President Juan Ponce Enrile katakod ka nakatalaan na wilga kan mga pampublikong lunadan punno niya la Lunes. Sinabi ni Enrile na naabuso din marhay ang katalingkasan para sa pagtiripon asin magpahayag din nasa buot sa gobyerno mantang trabaho kan mga ini na magserbi sa publiko kung siya ang may sakop sa mga namabilgan na mga operators. Papabayaan niya ang mga ini na mag-transport strike asin sa katanggalan ininin prangkesa para sa mga tsuper mapundo sa pamamasada. Sinabi ni Enrile na dapat halian ang mga ininin lisensya. Sinabi kan sekretary na dapat manindugan ng gobyerno asin proteheran ang publiko tanganing di maperwisyo sa Tigil Pasada. Sinabi pa ni Enrile na bako tama na padipisilan ang publiko na yung nagtaon din oportunidad para magkaigwan ng hanap buhay asin negosyo sa mga operators nin public utility vehicle. Siniguro po kan Malacanang na nakalatag ang sa ng contingency plan may kinaraman sa nakatalaan na transport strike na mapon mo niyan Lunes, Marso 6, 2023 kaibahan sa preparasyon na sa ilalansan na transport strike and interagency monitoring team na minukna sa pagikan Office of the Executive Secretary
kamabutan kani na maging preparado ang gobyerno sa anuman na posibleng epekto kan tigil pasada kan mga nasa sektor kan transportasyon. Inot na nagpangayag nin pagkontra sa primerong deadline na itinalaan para sa transport modernization. Parte kan gigibuhon, nalakdang kang interagency monitoring team na magapaghanda ni nagkapirang contingencies para mabawasan ang anuman na epekto sa mga commuters sa gigibo na tigil pasada. Inot nang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na kaipuan talaga ang implementasyon kay ni. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na selected areas ang ipapautob na phase out kan lumang jeepney. Ipinahayag po ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na mapautob nin balasahan kasunod kan insidente nin panggagadan na kinaimbeltuhan nin local officials kung sain si Negros Oriental Governor Ruel Degamo ang ultimong biktima. Sa pagbisita kay ni sa probinsya ibinulgar ni Abalos na mapautob si nanin reshuffle sa local PNP. Siguro kay Abalos dahil pwedeng magkumpiyansa ang mga kapulisan. Kaya kay pwede pahiling sa manuwaan ang seryoso ang PNP sa pagkortar sa kriminalidad, lalo na sa pagresolver sa kaso ng pag-atake sa elected officials. Sinabi ni Abalos na papakusukunin dan police visibility sa bilog na nasyon para mabawasan ang takot kan lokal na opisyal asin komunidad laban sa kriminalidad. Sa ibong nalado, inumo ni Abalos ang mga pulis asin soldados sa tulos na pagkaaresto ka nagkapirang suspitsado na nasa likod kang pambabadil kay Negros Oriental Ruel Degamo. Ikinagadan kan gobernador asin walong iba pa. Sinabi kan sekretary na patunay sana na seryoso ang enforcement agencies sa nangyaring krimen tanganing masiguro na day mautrogararay ang pag-atake sa elected officials. Si Degamo na ikaapat na opisyal kan gobyerno na biktima nin pambabadil ngunyan 2023. Siniguro kan PNP asin AFP nagigibonin ng gabos para madakop ang mastermind asin iba pang mga suspetsados. Nakakaresibi na si Negros Oriental Governor Ruel Degamo nin mga patakot nin kagadanon o death threat bago siya brutal na pigbabadil sa sayang rest house. Sigon kay Central Visayas Police Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerald Pilare na ibinulgar ni Degamo ang nakaaging aldaw ang manungod sa iba-ibang individual na nagpapadala sa iyan nin mensahe nin patakot sa buhay. Nagadan si Degamo kan Sabado matapos badilon kan day panabidbidan na suspect sa laog kan sa iyang compound sa barangay San Isidro sa Banuan kan Pamplona, Negros Oriental. Sa ngunyan, pag-iimbestigaran na kan sarong Special Investigation Task Group kung paano madaling nakalaog ang mga suspect sa compound ni Degamo. Mientras nagpairarom o nagsasairarom na ngunyan ang tulong suspitsado sa custodial debriefing asin paraffin test apera sa iba pang test asin padagos na pigahanap kan mga otoridad ang pagsangat ng multiple murder kontra sa suspect asin 10 na iba pa. Ibinulgar ni Central Police Spokesperson o Central Visayas Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerald Pilare na may nahiling sindang mansanin dugo sa saro sa mga getaway vehicle na ginamit asin na-recover sa Bayawan City, Negros Oriental. Alagad ay paninda makumpirmar kon ang mga suspect, mga gunmen for hire, lalo na kun kan madiskubre na dating miyembro ini kan Philippine Army. Mientras sa sinabi kan DSWD na daing beneficiaryo kan sa indang Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Peace. Nakulugan sa insidente nin pambabadil. Idinagdag pa kan ahensya na tulos kaning pinundo ang pagparehistro para masiguro ang kaligtasan kan publiko asin magpanagos na kan pag-clear kan Philippine National Police. Apera sa 4-piece registration, igyaman nin padagos na pagbayad para sa mga naghahaga nin asistensya medikal sa city government. Nagpahayag ng pagkadisginaar si House Speaker Martin Romualdez matapos ang saro na naman na government official ang ginadaan asin nadamay panin inosenteng sibilyan. Sa latest na biktima na iyo si Negros Oriental Governor Ruel Degamo, pinagbabadil sa laog mismo kan sa iyang compound sa Banuan kan Pamplona. Sarong pahayag, sinabi ni Romualdez na ang violensyang ini sarong kasusubgan asin dakulang agyat sa mga otoridad. Inot ang siniguro ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr.
na nagigibo sinanin gabos para dahil motro ang siring na bayolensya na kinambiltuhan ka nagkapi ng opisyal kan gobyerno. Dahil lang sa nasabing pahayag, asin pangako ni Azorin, nagtutubod si Romualdez nagigibuhon kan PNP ang dapat gibuhon para mapundo ang nangyaring garadanan sa nasyon. Ipinunto ni Speaker Romualdez na habo niyang umabot sa puntong pati siya mawara naman ng tiwala sa pulisya arog kan publiko. Nagalaam si Romualdez na utubon kan PNP ang pangako kaining mapundo ang seryenin panggagadaan lalo na sa mga politiko. Makusog na pigbabadil kaya makusog na kinuninar ni Romualdez ang panggagadaan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo na pigbadil mantang nagatender sa 4th Peace Program kan Banwaan kan Pamplona. Pipa siguro ni Speaker Romualdez na tulos na maresolberan kan PNP insidente madakop asin manimbag ang responsable sa krimen. 40 o sobra sa 40 pinagtutubudan na Chinese Maritime Militia vessels ang nasirip kan Philippine Coast Guard o PCG sa palibot kan Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sigon sa mga tauhan kan PCG naka-istasyon sa Pag-asa Island, nakaangklaman harani sa isla sarang People's Liberation Army Navy vessel asin ang China Coast Guard Vessel 5201 nasa distansyang 4.5 sagod 8 nautical miles gikan sa Pag-asa Island ang barko na malinaw na nasa laog kan 12 nautical mile territorial sea kan Pilipinas. Nasa distansyang 4.5 hanggang 8 nautical miles ang sinabi ng grupo. Sinabi kang Philippine Coast Guard ng pagapadagos bako otorisadong presensya kan mga barko kan China malinaw na suhay sa right of innocent passage asin lantadan na violasyon sa territorial integrity kan Pilipinas. Pigo konsiderar po kan Department of Justice na ang posibilidad na mag-issue ng lockout bulletin sa tabang kan Bureau of Immigration o BI para sa nagtatago na suspect sa John Matthew Salilig hazing case. Sigon kay Department of Justice spokesperson Asek Miko Clavano, nagigibuhon indan gabos na effort para malapag asin mapanimbag ang mga embelto sa hazing. Pero piglinaw kay ni naman tinidong inosente ang pagtaon ninda sa mga suspect sa godaing probable cause na ipigpresentar ang mga investigador sa koneksyon kan mga piglalapag na personalidad. Nagapilar man si Clavano sa mga may-aram na kinamumugtakan kan suspect lalo ng mga magurang kan mga ini na sinda mismo ang mag-inganyar na magsuko ng mga ini sa otoridad. Maga na ibang pwedeng makapagtaon ng dagdag na detalye sa kaso, yun ako ninbulahos kan ahensya. Mga tugang, iba pa niya tong bareta. Masunod, makalipas lang po kay ni. GB News Alas 6:41 na. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nay, sabihin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clown,
lounge, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Ribo-ribong individual sa Malaysia po ang napiritan na mag-evacuar hali sa sendang mga harong sa Southern Johor State dahil sa matinding pagbaha sa sendang Sinapar. Pagkakarkulong daima baba sa 4 katao ang nai-report na nagadan dahil sa baha. Sigon sa otoridad, 200 na temporary shelter ang na-distribuer kan sa endang gobyerno para sa pamilyang naapektaran. Base man sa nagkapirang residentes na daininda pigilauman na matinding pagbaha sa endang lugar maski permina ninda ining pignaghahandaan. Pigkakarkulong maabot sa bilyon-bilyon na kantidad ang danyos na narehistro sa nasyon kan Syria dahil sa pagtama kan makusog na linog naman. Sigon sa World Bank, maabot sa $5.1 billion ang kantidad kan direct physical damage sa nasabing nasyon dahil sa nangyaring trahedya. Sarong pahayag, sinabi kainin ang presenting value kan mga naraot at sinadanyaran na capital stocks dahilan sa linog. Pagkakarkulong maabot sa 10% kang gross domestic product. Ini dahil sa naging epekto kan mahiwasan na danyos sa apat na governorates kan nasyon kung sain nag-i-star ang maabot sa 10 million na populasyon kan Syria. Business News. Lauman daw ang oil price increase alas 6 din aga sa Marso 7, 2023 dahilan sa dakol na nangyari sa world market. Sigon sa industry players, ang diesel as in kerosene magkakaigwanin langkaw nin aumento na pagkakarkulong 1 sagod 1.70 kada litro nin diesel as in 1.20 sagod 1.65 kada litro kan kerosene. Mientras ng gasolina may sa dito na aumento na magkakawat nin 10 sagod 55 sentimos kada litro. Sinabi ka kumpanya nin petrolyo sa nasyon na aumento dahilan kan pagitaas kan demand sa China dahil sa pag-recover sa graray kan ekonomiya kaini. Mantang ang pagitaas kan presyo kan imported fuel dahilan kan pagpatakot sa mas pang-interest rate hikes as in halangkaw na inventory nin crudo as in finished products sa Estados Unidos. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID.
Detalye po kayan kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Tawaning panahon ang sa imong mental health, mantang padagos ang pagsunod sa mga protective measures, tanganing mantinidong ligtas sa ulakit kan COVID-19. Inan tinawanin doon kan World Health Organization Philippines. Inarekomentar ka na siya ang 5 paagi para bantayan ang sa indong mental health durante o sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sigun sa WHO Philippines, dapat na magkaigwanin oras kaibanan ng pamilya, magkaonin masustansya, magkaigwanin sufisyenteng katurog, mag-ehersisyo sin mantinidong konektado. Dagdag pa kan WHO Philippines na mental health matter. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH at kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang sa kamugtakan kang panahon, kay ba po si Ariel Samudio. May naaga po para po sa update sa kamugtakan sa tuyong panahon. Kaka-apekto pa man sa Luzon ang Northeast Monsoon o Duros Amihan. Sa Kabikulan, mapanganoron man na kalangitan na minsan may mga pag-uran ang nilalawan man ngayon na maghapon. At yung katamtaman naman ng pakusog na Duros Amihan ang mamamatayan. Nakapandera man ang gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon. Kung kaya padagos pa man na pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga sakalit na sasakyan pagdagat na daimo na magmalaot sa mga nasapit na kadagatan. Dalam man ang mga dakulang sasakyan pagdagat sa mga dakulang pag-alon. Ang nilalauman na agwat ng temperatura ngunyan na maghapon von 22 hanggang 30 antas ng Celsius. Ang saldang, pasirang alas 5:59 nin aga, pasulnok at yan alas 5:54 nin hapon. Alidigdi sa Diyos de Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang sa inupong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pong aldao, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang dyan si Jenny Balian asin Angel Mostasa. Sering man po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa lawas sa panginginot po ni Field Commander Jimmy Nasalita. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Mula na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan as iba pang bagay na madaling duktan ning kalayo. Itago ang posporo o lighters sa mga lugar na daig pupwedeng makua o maabot kan mga aki. Inidahilan ta baka kawatan ang mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan stasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon ta daw mga tugang ang report hali po dyan sa lawas. Sa morning hirit. Ang paninindugan daw kan Bicol Jeepney and Drivers o Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation sa transport strike. Detalye po kayam kay ba si Pading Alar Mario. Good morning, Padi.
Thank you, buddy. Dahil nagsusuporta sa transport strike mo niyan ang Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation. Yan ang sabi ni Tam Magalion, ang acting chairman ng unyan kan nasambit na grupo Bicol-wide. Siring sa tindog kan ibang transport group, itong grupo ni Xecal Lalongares, dahil sinda nagsuporta dahil kulang nin koordinasyon ang mga striker sa ibang lugar, lalo so hali sa national level, digdi sa lokal. Asin apektadong maray ang ekonomiya, hanap buhay, ang klase, trabaho, and siyempre ang riding public. Kung masabay sinda, imagine sarong simana, ang planong strike, yan ang nagkakapirang rason kung nga tata ang grupo ni Tam Magalion negative ang suporta kan strike na yan. Kaya kung narireparo digdi sa luwas ko niyan, talagang ang mga jeep na miyembro ng Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation, negative ang suporta, kaya padagos magay ang biyahe sa momentong ini. Saan pa din sakop ka ng grupo na Ratam? Bicol-wide siya. Kwan siya, Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation. Pero so, Santo Domingo, Bugabon ito? Buda so duman sa Ligaw, Piodoran area, Tabaco. Nagsabay sa transport strike? Meaning, dahil sinda member. Bako member kayo itong grupo, di? Kan Federation ay ning grupo man ni Tam Magalion. Okay. So, at least yung pamangyari pala sa grupo. Kaya lang, bako talaga sinda uyon duman sa naging pangapulan para kan national, kaya itong sa grupo, sa Manibela. Manibela. Kondukta ng transport strike duman sa Manila na halos sarong simana natigil pasada. Dahil man nga kaya. Iyo. Kung kita kung kaya programa. Dahil kaya. Dapat kaya. Kaya? Kaya? Ano nga kaya? Ay, kaya? Ay, nga kaya sabi niyo ka? Ni Tam. Siya ni Tam. Kagadan. Kaya ka na niyo ka. Kaya ka Diyos. Dahil nga kaya, sabi ni Tam. Dahil kaya? Dapat kaya. Kulang kay koordinasyon, kulang kay iuron man so national level, kumbaga na decision daw sinda na dahil magkanigong konsultasyon mo na sa local level. Ayun. Okay. So anyway, malinaw. Malinaw yan na kung kaya ngunyan mailing dyan sa palibutan na dakol pa nagabihay mga jeepney sa pera sa nagkapirang mga lugar. Dakol pa mangyari. Gari normal. Ang paragaligas, pigari tayo man sana, di ba? Normal ang dalaga. Normal ang biyahe. Okay. So mading, yan tabi ang update ginara, digdi sa luwas sa monitoring ta, Alarmario, DCGB. Storyang may init, pamahawan. Yan po mga tugangan follow-up report. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Follow-up report ni Alarmario, may kinaraman po dyan mga tugang sa follow-up dyan sa transport strike. So as of now, normal ang biyahe sa rutang Daraga-Legazpi. Buda an medyo paralisado lang po. I mean, tatod mahiling ta kung paralisado mananggad. Iyan na Santo Domingo Legazpi na rota. Buda itong suka sa bago. Padumantabi sa Ligaw, Piodoran and Tabaco. Itong grupo na ito, na base naman sa report, nahali po mga tugang sa newsroom kang DCGB. Yan tabayan ko nun ta. Pero sige sa tuyong lugar, halos normal. Pati ang pasiring po duman sa Camarines Sur, paduman mga tugang sa iba pang mga lugar. Sursugon, wara man. Sursugon, Mayo man. Sabi nga ni Mayo man, sabi sa Naga. Kaya sabi ni Tam na Magalion, wala nga kaming suporta dyan. Ano Tam, kaya? Di nga kaya, boss. Di po kaya. Okay, bueno. Maparam na kita tala 7 na. Pero po, so klase bagangon yan, tabi, online classes, online classes baga, daangon yan, di ba?
And ano ini sa mga public and private schools, balik duman sa pig-apod na modular learning, ha? Mga tugang sa tuya tabi nakapalibutan. Pero may biyahe man actually. May biyahe man kundi paano kaya? Mga tugang, salamat ka sa Ramagang Tabay. Masunod na po ay Bareta alas 7. Kaya ba po si Edwin Peralta asin Attorney Christine Lungabela. Pangaran po kan bilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Do not forget to smile. God is good all the time. Goodbye. Padagos niya ito na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin